Good morning, all of you, respected principals or teachers, and all my dear friends, brothers, and sisters. Today, the assembly is held by class 8, so let's join our hands and start the prayer. Hours later. तो बच्चों, इसी के साथ हम अपना असेंबली यहीं पे खत्म कर ओके। तो बच्चों, अब हमारे आदरणीय प्रिंसिपल सर दो शब्द कहेंगे आपके लिए, आपके लिए, आपके लिए, आपके लिए।